D'UBS ass seg Suerge lass. D'Handelsgericht zu Lützeburg huet eng Klo vun Investisseuren, déi op Madoff-Affaire zréckzeféieren ass, en Donnerchten ofgewiesen. An diesem Fall ass et dem Frogang op d'Investisseuren, déi an der Madoff-Fait mat de Fonge vu Luxinvest a Luxalpha insgesamt bis zu 1,7 Milliarden Dollar verlo hatten, vun UBS e Schuldensersatz fordere kéinten. D'Fonge waren 2002 an 2004 speziell agericht ginn fir reichen Investisseuren Paaren bei mittlerweile wennst Betrug verurteilten Bernhard Madoff zu erméiglechen. An enger Ënnersichung wat Lützeburger Finanzopsicht CSSF zum Schluss kommt UBS hat hier Pflichten net mutwillig verletzt. En Advokat vun den Accusateuren huet awer lo schon ugekündigt an Appell zu goen. E schwéiert Erdbiewen huet Mënschen am Süde vun Taiwan an Angst a Schrecke versat. Medieberichter no sind Mënschen a Panik op d'Stroos gelaf, wéi den Erdstoss mat enger stärkt vun 6,4 d'Häuser zum Rissle bruecht hat. Den Epizenter vum Biewen long den Données vum US-Biewenamt no an der Gemeinde Xian, rund 70 Kilometer vun Kaohsiung ewäsch. Taiwan gëtt regelmäßig vun Erdbiewen hemgesicht. Am September 1990 war bei engem Biewe vun der Stärkt 7,6 rund 2400 Menschen ëmkom. Et war die schwerst Naturkatastrophe an der Geschicht vum Land. D'Fred iwwer die strahlend Sonne an de lächten Deeg zu Lützeburg diefte kommende Weekend River sinn. An noch was sech Sonnen Donnerchte nach vu senger bester Seit weist, fallen Temperaturen an der Nucht op -5 Grad rof. De Weekend fënnt de Wander dann sei weh op Lützeburg. Iwer dems den Thermometer a samchten Dachs iwwer nimme méi op 3 Grad opklotert, bleif den Himmel zou. Op viele Plaze sollet dann noch ufenke mat schneien, bei engem stark Gewand aus nordöstlicher Richtung. An der Nucht op besonden sollen Temperaturen op bis zu -6 Grad fallen.